Doa untuk menghindari daripada segala mara bahaya, penyakit taun, penyakit wabah, termasuk wabah corona atau virus COVID-19. Doa dari Syekh Haji Hasan Kurungkali atau biasa disebut dengan Abu Kurungkali, yang diperno kepada masyarakat watedonyan langkah kena upantal Abu Jamun, termasuk yang menerima ijazah doanya yaitu Abu atau Abu Syekh Tengku Haji Abdul Rashid bin Ibrahim Kelempang Samlakau. Doa haji yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun atfi bihim hararal wabail hashimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah. Li khamsatun atfi bihim hararal wabail hashimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah. Li khamsatun atfi bihim hararal wabail hashimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah. Ya, jadi nyalakannya takun tapi takun bunga, takun tupu, takun coro, lele semayang, takun malam, lele semayang tubuh, takun laju nawate tadu, takun laju lele semayang, mudah-mudahan terhindar. Penjara oleh Allah Subhanahu Wa Taala bala yang sangat mengerikan, Pak. Masa itu. Karena penyakit yang najinonyan virus corona nyan nyo hana lebih dahsyat daripada penyakit daun jamun. Jamun penyakit daun pok mati urang lam saboh kampung kon saboh kecamatan kon saboh negara teribe lam saboh kampung tiuro truk mu 20 meninggal. Jadi nyan dakun gedanya urang beriman hana puta gunda. Segala penyakit nyan Allah yang beri dan Allah yang pinah. Yang penting gedanya tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan terhindar. Menyekat truk ajai nyan sika hana mecih ngan ndak ngan pulain nyo gedanya tetap wo kepada Allah Taala lagi nyan. Jadi nyan beryakin apa ya.